Pini neli Tirim Akai alamo kethanji abang Father Teron lapen non neli Lorchuti Akai alamo si pathihek pen than pachini ikpo. Tangte Lorchuti Akai alamo arju iktha. Ili Karbi akhei hako ke irecho ave. Methang arecho kave ajok ahut pen ahut ke Karbi khei kesung keboi phonanglo. Seta Karbi akhei aphan Hemphu Arnam nangkanghon thepik. Lasi khei kesung keboi ahut lote khei keraikomji aphan lapen jutang jubat keraikomji aphan apor pen apor Karbi akhei along inut pen inut nokbe mehang nangpahachelo. Lasonsi Lorchuti Akai ahut ta Karbi atum Chomang akhei pen penang an akesung phonanglo. Laso ahut Karbi akhei keraikomji aphan Karbi ahamphang along Lorchuti amahang nangtheklo. Karbi akhei along Lorchuti ta inut anokbe pusi phurkimo along hokponlo. Seta alangli ke nokbe pusitame kangtang kangsak aret lapuson ke kali. Alangli ke kehang kasarlang ase thepik lapen lengpik. Inglong krehini pen anta arjulong. Seta alangli abang arpum ke bihek the-o-e, sankur amonit atum ason. Alangli ase kethe lapen ase keleng ajok Chomang aron pen methang Karbi akhei aphan pranmui pajoklo. Arnisi Chomang atum Karbi arong ron kevangji pu alam Karbi atum chinimek-et ajok Lorchuti lapen rat det do-an atum kosonsi Chomang aron pen kachepajokji ma pu alam chingvai chingsaisi abidi riponlo. Laso ahut Lorchuti abang eson abidi thandunlo. Janta recho along nangtum damra nonke Karbi ta nokbe dolo. Lasi Karbi pen Chomang angbong ron thama do nangnelo. Kethan ateng pen Karbi atum ta Jantapur an birta pale damlo. Bonsita Karbi atum kethan alam recho abang arju dordesi Karbi arong ron thama nangtoi paklilo. Sita Chomang atum ron vangve aphrang Karbi atum ke tovar piso ding arvi ar-e kepho pangdursi penang an ajak keding kepho achelun vanpet vanpetlo. Lapen ke hi van-osi tovarpi along buidam-olo. Lasonsi arnisi Chomang atum Karbi arong ron vanglo. Anke ron kevang atum arvi ar-e tovar piso ding kepho achelun vanpet vanpet theklonglo. Lapen tovarpi along hi adum kethe kethe theklonglo. Latum mathalo, komaching anokbe lo ma lapu-an pin ke pusi kaphere a-ok chumhur harlo. Lason apor ahut Lorchuti abang ke inglong krehini akehelo pen nanghang nangsarlanglo. Aphi ke latum chinidetlo, lake majok ta kalilo, Karbi anokbepo pu mathasi kaphere chirui ruplo. Lasonsi Lorchuti Akai ahut ke Karbi pen Chomang angbong ron thama avedetlo. Lorchuti Karbi akhei along inut anokbe pusi nangchethanglo. Lapen alangli ase pen ajok methang Karbi akhei aphan cheraikomdunlo. Lasi pini alangli Lorchuti aphan khei atirim pusi hokponlo. Lapu-ansi Lorchuti Akai alamo kethan ke kangton iklo. Kardom.